actually chini je tipasa mo kan wo klakana ni ang wan chung mani bo abon boy awai sin mo sin samung na chung jesa pano justice rena nango. Good morning Dustu and welcome back my YouTube channel. Lamso hai na yan YouTube channel lo. Inke actually tabuk phunglia tabung ke already dibol barta parang thangka. Inke tam ningke ang phungnisim bolok khaimali angke phungnisimi wate family. Sorry phungnisimi amia khonisimi mia sanisimi wate family tabu wate thagya ko. Inke kun jaga thangmaya angke nogomang angke ang blog khailia tabuk dibonisimi blog khaitongo. Tabuk bo kisa wate phaitongo tabuk asuk wate থাকসুয়াকো তাও ফাইতং ওয়াতই একদম নগমং তিনি সালপং ya kuno khaina kuri ingke ang blog khaijakliya tabuk di boni simi jang blog suru khlai tongo nongno phungnai taw wati khlai tong nai di tabu wati khlai tong ko ekdom phungsi wati khaimani iko ko nai di guys tabu wati phai tong ki sa ekdom tini salpong obo hemang ko nongno khana wati khlai tong mani saila kuri kha sabong tini wati mang nogomang ekdom kunja thangna jorse reliya ekdom wati mang Norong nukhana nai dei watimang kun jat thana kurui aban boi tini blog bahai bongni sia haipan no puilase paithak jonai tongdi ang je mansak phungnai tini baire thamai phano parani location no nongno phungnai sarik nge wadai thakangke baire beraioi chini khetorok ba chini parani location no nongno phungnai nora puilase paithak jona an tini ni an blog nai tongdi Okay guys tabuk sairing ni charta lai tongka ke tabuk wati thayako ang norno phungnai domani phunung malia baire thang nokore karon tabuk wati phai tongo ang tabuk no bisingse azujak inke abon karoi norok bai thain thaidong kok salainani phaimani karon chungjon saimano thangnai uskango chini khoroksa tipra juk burui kaisa moles khlaijak mani agartala to Bishamganj bus kawai faibro ajora je ঘটনা মানে ববাই আবার বেলেখানে ছিলাম সিনচা আসলে শুধু অবশ্যই বইয়া जों नायनो खांके सिगां दाव bo चिन्ति प्रजुबरि rok bangma mane hanang pinang khlaijak mani nini lama rogo nokor gangke dogan rogo saijong bere thampuru rogo kwbangma abo haijate photo khlaijago abon tui kisa kok salaino actually odino bo same obahay no chini khoroksa tiprajukburi bo a baso ekmatro khoroksa bo simsi chinti prasa tei joto buni boson borok a jagao inke actually te kisa kok song wancho ni mano agari bisingo bo khoroksa chin tiprasa ba tiprajukburi ungdudi phano gari bisingo a bus bisingo buni boson borok phano buri rok tongo inke actually buri mani buri kuni bosong borok phang to chini bosong borok phano to phiaba gari bisingo bo je saman bisingo ke tamo jagao kubuni boson borok buri rok bo tongo phiaba abo hai je bo khlaijak mani je samung hai khlaijak mani buni boson borok bai abo hai khlaijak mani kebo bono help khlai phaiya bo খুব কষ্ট করে আর চিমি bo গাড়ি ফাই ফাইকা পিয়া yang ফাইকেন bo kiri mani bai agon bai যত কিছু mani bai bo tini bising mani faino bo leng thaka bono hospital tang jakka te silen telan jakka actually je khlainai wancha khoroksa je wancha bai khlainai bono je second drum nango মানে samung haime khlainai mane no bo je kono jati phanang tu je kono dorom phanang tu bo samung haime khlainai mane bo khlainai kun bor phang khlainai abai hango inke actually jaga jung dekis nain thangke ang naine mani afro actually chini je tipasa mo kan wo khlaikana ni ang wan chung mani bo abon boi awai sin mo sin samung na chung jesa pano justice rena nango karon asle chini tiprajukburi rok safety kurika je kun japan tongdi safety kurui abon boi no obahai rok no samung sita khlaini rok no je sakapano ono punishment rena nango justice rena nango je abai khlaini no dakti chini police rok bo romnang thu karon ta mingke obo hai samung hame khlaimani abo ekdom chaya abon boi no asle kaisa kok ang sanam jungo abon boi no chung chin tipra sar chung tipra line hayo chung greta tipra line chung masano karon chin tipra haw chung tong basi chung sadin maya abai chung khlaijagi tongo ang শুধু miani usani gotana simi samani ya sigang ra kubang gotana chung khlai tongo abai gotana rok inke abono tui chung joto jase chung marlainai chin tipra jukburi chung binrogi chung joto ma tonglainai tei belakang hambai baro chini kwbangma chini leaders rok bono thangnai kha বিশেষ করে chini MLA sir Ronjit go phaina phaika abo yagulo মন্ত্রী রতন লানানি bo phaina phaika
hingke abo haike kwbangma leader sangka abo haike no শুধু থাঙ্গই মালায়ই নাইমা bai simi wngya je obo hai samhaima khlainai no dakti dakti arrest khlainani abo se belai kheno nango bo jekunu jaga khari tongto bono dakti dakti rutugui rombui nahanani abo police ni samung borno dakti dakti checha khlaikhe hamnai hingke tini to asuk ang nog bolak phungmalia baire ro thangui tei nog nokhor maya otimang otimang hingke tini ni ani blog oro no paisinai no like share khlai di jotono hambai।